نعم دكتورة، الأي ما عنده مشكلة، الصوت والصورة موجود. بي بي أكدوا لي بسرعة بس أي طالب من عندكم. موجود صوت وصورة دكتورة. تمام. السي يعني السي. جروب السي. السي صار عندهم ديسكونكت، ما أعرف ليش. جروب السي أموركم تمام؟ تمام دكتورة. أوكي. يلا نبدأ بالمحاضرة. أخذنا بالمحاضرات السابقة طلابنا عن مواضيع. يعني المحاضرة السابقة بالضبط هي عن البريودونشيوم. اتكلمت بيها بالبريودونشيوم عن أول جزء من البريودونشيوم اللي هو البريودنتال ligaments. The title periodontium, and the first part of the periodontal ligament is presented in the previous lecture. Now I present to you alveolar bone. What mean the second part of periodontium؟ هذا الجزء أيضا يعتبر الجزء الثاني من البريودونشيوم. يعني شنو البريودونشيوم قلنا؟ That tissue that surround the tooth. That tissue that surround the tooth. And it includes periodontal ligaments, alveolar bone, cementum and gingiva. cementum أخذنا and we took periodontal ligaments and now alveolar bone. تبقى عندنا الجنجفة ناخذها in subject that titled oral mucosa. alveolar bone، نشوف الالفيولار بون بهذا السلايد هي المنطقة المحيطة بالروت of the tooth that make the tooth socket. نسميها tooth socket، يعني المكان اللي يستقر به التوث بعظم الفك. The objectives of our lecture today about the definition of alveolar bone, classification of alveolar bone, and we mention the composition of alveolar bone. نعم عيني. دكتورة بس كلاس بي يقولون ماكو صوت. البي ماكو صوت؟ اي دكتورة هسه يراسلون يقولون ماكو صوت. هاي ليش هيك؟ يعني بس اتصل بالسنتر مالت الكلية يصير عندي هاي الخربطة.
لحظة هسه بالله عندي يعبر وقت من عندنا. يعني السي والاي امورهم تمام بس البي؟ ايه دكتورة. يوه getting ready يطول لك كم دقيقة. يلا طلاب حضوركم كلش قليل. يعني كل كلاس عندي فوق 100 إذا تحضرون هسه بجروب البي 27 واحد. دكتورة بليتوس نايمين؟ إيه بس ما يصير عيني، هاي محاضرة، هاي مو مثل العملي، هذه لازم تحضروها وحضوركم. والله صحيح يا دكتورة. ليش؟ ها يعني أخذتوا محاضرات إنترنت قوي؟ أقول أخاف أكو فد شيء. ما معقولة، ليش هاليوم صار هيك إشكال؟ لا دكتورة، انترنت مو مستقر، يصعد وينزل. هسه أفتح الميت وكلكم مثلا موجودين وحاضرين وهذه، وبعدين رأسا يسوي ديسكونكشن من حالة. بقوا بس السي تمام، السي شوية هذه ما عندهم لا صوت ولا صورة.
خلي بنهاية المحاضرة نتصل عود شو اسمه بالمركز، لأنه كل ما أريد أتصل بالمركز يصير عندي خربطة. فإذا هسه افتهمنا الكلاسيفيكيشن يعتمد على الشيب depend on the shape or development or microscopic structure and macroscopic structure. The composition of bone, chemical composition of the bone about 67% inorganic اللي هي hydroxyapatite. hydroxyapatite الانجريدينتس مالته، والبون حوالي 33% organic. collagen and non-collagenous proteins. فإذا بهذا التركيب المن يشبه تقريبا من التوث ستراكشر؟ It is similar to dentin. similar to dentin لأن dentin حوالي 70% inorganic، وأيضا شنو؟ hydroxyapatite. Function of the bone. The function of the bone. Give shape and support of the body and insertion for muscles and ligaments of the body. وطبعا هنا الالفيولار بون اهم بارت من عنده انه شنو؟ insertion للليجامنت بالبريودنتال ليجامنتس، الليجامنت اللي تعبر من البون الى توصل السمنتم. Bone marrow is a site for blood cells production. Alveolar bone holds the teeth firmly, supplies vessels to periodontal ligaments and cementum, and houses, protects developing permanent teeth while supporting primary teeth. فإذا هذه الفانكشن جدا مهمة very important function of the alveolar bone. والبون بصورة عامة هذا قلنا هنا according to shape. مثلا عندنا اللونج بون طبعا الوحدة الرئيسية للبون the basic unit of bone we called it لاميلا المفرد مالتها، لاميلي الجمع. اللاميلي according classified according to its location، طبعا circumferential لاميلا وانترستيشال لاميلي والكونسنتريك لاميلي. هاي الكونسنتريك لاميلي شنو هي الكونسنتريك لاميلي؟ ذات لاميلي that surround and form the Haversian system. هذه تشوفوها القطعة المدورة بالبون من قص بون يعني فد مقطع أرضي horizontal section نشوف الهافيرجين سيستم تحيط بكونسنتريك لاميلي. نقطة هاي الكونسنتريك لاميلي شنو هذه النقاط؟ هي عبارة عن الأوستيوسايت سيل. هذا أيضا البون، شوفوا هذه اللاميلي كلها مالت البون، لاميلي صفائح عبارة عن صفائح. طبعا هذه القطعة واحدة condensed لاميلي. This is compact bone. شوفوا هسه هنا هذه اللاميلي مترتبة واحدة فوق الأخرى وإلى أن تكون وتحصل بيناتها الخلايا. شنو هي الخلايا؟ الأوستيوسايت سيل. نشوف دائما البون مثل المنقاط هذه كلها عبارة عن الأوستيوسايت سيل. Osteocyte cell. This is interstitial lamellae and this is circumferential lamellae and this is concentric lamellae اللي صايرة مثل الدائرة اللي بالأوستيون بالهافيرجين سيستم. الهافيرجين سيستم هو نفس الأوستيون، نفس الهافيرجين سيستم the same as we called it as osteon. السيلز
of the bone. Which cells that we found in the bone? Osteoblast cell, osteocyte cell, and osteoclast cell. Osteoblast cell, these are mononucleated cells which synthesize and secrete the bone matrix. Osteocyte cell, inactive osteoblast which get entrapped within the bone are called osteocyte. فإذا طلاب الاوستيوسايت سيل هي نفسها osteoblast تشبيهها محصورة بداخل البون، انحصرت بداخل البون، بينما البون يصير به development وتكوين formation and now we called it osteocyte. الاوستيوكلاست كلاس من اسمها كلاس يعني cell يعني bone resorbing cell. bone resorbing cell الخلية الهدامة للبون cells responsible for resorption of bone. These are large cells. تمتاز خلية الأوستيوكلاست إنه خلية كبيرة having about 15 to 20 nuclei، فإذا نسميها multinucleated cell يعني خلية متعددة النواة. Derived from monocyte macrophage contain acid phosphatase enzyme, has a ruffled border on the cell surface, more mitochondria and less rough endoplasmic reticulum. Always found in concave area. مستقرة وين؟ مستقرة بمكان نسميه house shape lacuna. house shape lacuna هاي منو؟ خلية الأوستيوكلاست سيل. multinucleated. الأوستيوسايت هي الخلية نفسها الأوستيوبلاست اللي انحصرت بالبون entrapped inside the bone. Osteoblast هي البون forming cell أو bone secreting cell. طبعا بهذا السلايد نشوف we observe all the cells that found in the bone. This is the osteocyte cell and this is تصير طرفية شوية على طرف البون. هذه الأوستيوبلاست cells طبعا هاي special stain and this is the osteoclast cell. شوف الأوستيوكلاست cells ايش قد كبيرة multinucleated cells. شوف الأوستيوبلاست بالنسبة لها صغيرة. Osteoclast هي a huge cell and multinucleated cell. Alveolar process. Alveolar process احنا بالهيستولوجي او بالاناتومي process مين bone. هذا this is all the alveolar process. Alveolar process هذا كله هذا tooth. This is the crown of the tooth and this is the root of the tooth. And this is the bone. كله we called it alveolar process that support the tooth structure. هذا يدعم التوث and form the tooth socket. مسوي الجيب اللي يستقر به التوث. اوكي. alveolar bone. شنو اجزاء الالفيولار بون؟ alveolar process اللي هو نفس الالفيولار بون الديفينيشن مالته is that part of maxilla and mandible. هو ما يشمل كل المجزلة ولا يشمل كل الماندبل، بينما هو part من المجزلري bone and part of the mandibular bone that form and support the socket of the teeth. Development it start in the second month of the fetal life. فإذا حوالي بالsecond month من الفيتال لايف. فإذا الديفلوبمنت مالت التوث قبله لو بعده؟ لا، الديفلوبمنت مالت التوث قبله. الايرلي ديفلوبمنت مالت التوث ستراكشر قبل البون اللي هو يسند هذا التوث. Maxilla and mandible form a groove that is open toward the surface of the oral cavity. Developing tooth buds are enclosed in this groove. هذا هو البون اللي باللون الأسود نشوفه. هذا هو البون اللي يحضن هذا early developing tooth. early developing tooth. Major portion of the alveolar process begins with the root formation and the eruption of the teeth. فإذا إيش وقت يبدي يصوروا؟ يبدي الالفيولار بروسيس الاكثر بارت جزء من عنده اكبر بارت مع الروت فورميشن لما يبدي الروت مالت التوث. During rapid growth alveolar crest shows characteristic of cartilage and bone. Chondroid bone. Rapid growth alveolar crest show characteristic of cartilage and bone. Chondroid bone. فاذا عندنا هنا اول شيء يبدي بالكارتلج بعدين فاذا نوعين يصير عندنا من البون classification in that area او development. الاندوكوندرا والانتراممبرينس اللي طلبت من عندكم هسه يعني بعد المحاضره وبعد ما تنتهون كل شيء راح اخليكم وقت مفتوح تكتبوا لي بخط اليد differences with your hand, the differences between endochondral ossification and intramembranous ossification. Structure of alveolar bone. هذا اللي هو جزء من المجزلة that is part of the maxilla and mandible and support the tooth. Divided into two or classified into two main parts.
alveolar bone proper and supporting alveolar bone. Alveolar bone proper is formed from lamellated bone and bundle bone, and the supporting alveolar bone is formed from cortical plate and spongy bone. ارجع واعيد alveolar bone اللي هو جزء من المجزله والماندبل ينقسم الى قسمين alveolar bone proper و supporting one supporting bone. alveolar bone proper ينقسم الى lamellated وبندل، يعني اجزاء lamellated وبندل bone. البندل bone from the alveolar bone proper هو is the most close alveolar bone to the tooth structure. الجزء القريب من الروت هو البندل bone اللي يكون التوث سوكيت. والسبورتنج alveolar bone الجزء السفلي من الالفيولار بون اللي يتكون from cortical plate and spongy bone. alveolar bone proper اللي هو جزء من الالفيولار بروسيس. alveolar bone proper اللي هو bundle bone و lamellated bone. It surrounds the root of the tooth and give attachment to the periodontal ligament. It consists of lamellated bone and bundle bone. Lamellated bone consists of osteons. Concentric lamellae along with a central blood vessels form an osteon. طبعا central blood vessels and nerve form osteon. الاوستيون الوحده الواحده مالت lamellated bone. lamellated bone. Concentric lamellae هذا البندل بون. شوفوا هنا عندنا الشاربيز فايبر. This is periodontal ligament. بهذا السلايد كلش واضح. شوف هذا البريودنتال ligaments. This is bundle bone. هاي الشاربيز فايبرز من البريودنتال ligaments. اوكي. And this is lamellated bone. فالجزء القريب من التوث بالتوث سوكيت من هو البندل بون. نرجع ونقول alveolar bone proper جزء من الالفيولر is a part of alveolar bone process. متكون من منو؟ من bundle bone و lamellated bone. البندل بون هو اقرب جزء من الالفيولار بون الى الروت مالت التوث، بس يفصله شنو؟ يفصله البريودنتال ليجامنت. البندل بون واللاميليتد بون يكونون الفيولار بون بروبر. الفيولار هسه نشوف هذا الدنتين، هذا الدنتين اوف ذا روت، يعني الدنتين اوف ذا روت هذا الجذر مالت السن. هنا السمنتم، بعدين منو تجي اللاير؟ بريودنتال ليجامنتس، then الفيولار بون بروبر. الفيولار بون بروبر هذا هو البندل بون. This is the bundle bone. هذا الجزء اللي أشر عليه. When I point, where is I point? I point to the bundle bone اللي هو part of the alveolar bone proper. And this is lamellated bone. This is lamellated bone. هذه الوحدة الواحدة نسميها osteon. We called it osteon Haversian system. Bundle bone, part of the alveolar bone where periodontal ligaments fibers are inserted, attached. Bundles of fibers, I mean. Why we call it bundle bone? لأن bundles of fibers inserted in that part of the bone. Okay? Sharpie's fibers, the principal fibers of the periodontal ligament that are embedded in the bone or cementum. وين الامبيدنج مالتها يصير؟ بالبون من صفحة وبالسمنتم from the other side. From to the bone from one side and to the cementum from other side. منو هذول؟ نعم. Sharpie's fibers are seen perpendicular to the bundle bone. لحظة بس أكمل هذا السلايد. Other fibrils are listed trabeculation and is called lamina dura. Alveolar bone proper has many openings for blood vessels and nerves, is performed and is called cribriform plate. فإذا البندل بون نسميه عدة أسماء. منو البي؟ اي تمام ديسكونكشن للبي صاير عندهم. دكتورة وانت ما
يصير كلاس بي يروح من عندنا احنا. لا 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 تخافوا ما يروح. طلاب سجلوا المحاضرة، يعني ما عندي مانع اني كل الجروبات خلي تسجل، يعني اذا تريدون تسجلون. الى هسه ما سمح لي بالبرزنتيشن ده يحمل. بس لا تسجلون قبل ما افوت اني ما اسوي لكم برزنتيشن بليز، لانه هذا التسجيل قبل البرزنتيشن مالتي ده ياثر علينا. اوكي واضح برزنتيشن للبي؟ طلاب قلت لكم لا تسجلون قبل ما اسوي برزنتيشن. زين دكتورة احنا نص الشرح ما عاين اللي اي من الصوت انقطع تقريبا صار 10 دقائق. ما يخالف اسوي لكم صوت واحد وادز لكم اياه مو مشكله، بس طلاب بليز لا تسجلون قبل ما اسوي اني برزنتيشن. منو عندكم هاي دا يسجل بالبي؟ بالبي منو عندكم دا يسجل؟ ما اعرف والله دكتورة. هسه البي واضح؟ لا دكتورة الصوت بسهولة. تمام يلا نستمر. تمام دكتورة تمام. اوكي بس بليز لا تسجلون قبل ما ابدي اني، لان من تسجلون هاي تاثرون على شو اسمه، على النت كليته بصوره عامه، على العرض هم يتاثرون. فاذا البندل بون طلاب اللي هو جزء part of the alveolar bone proper نسميه عده اسماء. نسميه بندل بون ليش؟ لان البندلز اوف فايبرز موجوده be inserted inside it.
and we called it lamina dura بالإكس-راي film we called it lamina dura. وهذا يبين خط أبيض يبين بالأشعة مال الأسنان، خط أبيض محيط بالروت of the tooth surround the root of the tooth lamina dura. وأيضا نسميه cribriform plate يعني مثل الصفيحة المثقبة. ليش؟ لأن البروبر هذا many opening it has many opening for blood vessels and nerve is perforated and is called cribriform plate. فإذا هي أسماء عديدة لجزء واحد من الألفيولار بون. أريد أعيد بندل بون لامينا ديورا كريبريفورم بليت كلها اسم واحد الجزء واحد من الألفيولار بون بروبر. بعض هذا بالأشعة بالإكس راي فيلم هذا الخط الأبيض هذا الخط الأبيض نسميه لامينا ديورا. هذا مال طبعا توث اكستراكتد يعني سن مقلوع لامينا ديورا. وهذا الجزء هذا هو البندل بون. هذا جزء هو البندل بون. supporting alveolar bone. Supporting alveolar bone. It consists of two parts. Cortical plate, outer and inner, and spongy bone. Supporting, this is the supporting alveolar bone. This is the labial cortical plate, and this is the lingual cortical plate. وطبعا بالمجزلة نسميها palatal cortical plate, and this is the body of the mandible. هذا body of the mandible. body of the mandible. بالمجزلة مو نسميها lingual نسميها palatal. We called it palatal cortical plate لأن تابعة للبلد. Cortical plates, these are made up of compact and form the outer and inner plates of alveolar bone. فإذا هم شنو compact bone. الcortical bone cortical plate هي compact bone من نوع الcompact bone and form the outer and inner plates of alveolar bone. Cortical bone varies in thickness in different area. It is thicker in mandible than in the maxilla and thicker in the premolar region and molar than in the anterior teeth. فإذا هنا منطقة الكورتيكال بليت شبيها تختلف بالثيكنس مالتها. تختلف بالثيكنس مالتها. بالماندبل thicker than the maxilla. بالماندبل in mandible it is thicker than the maxilla. And in the premolar and molar area it is thicker than the anterior area. Cortical plate. This is cortical plate. جزء من منه؟ من supporting alveolar bone. هذا طلاب بدي أشرح عليه هسه. كله شنو؟ كله نسميه supporting alveolar bone. We call this supporting alveolar bone. Cortical plate وشنو؟ ويتكون من spongy بداخله. This is the spongy part. This is the spongy part. Spongiosa, cancellous bone. هم إلها أسماء عديدة. Spongy bone, spongiosa and cancellous bone. السبونجي بون fills the area between the cortical plate and the alveolar bone proper مثل ما شفنا هسه بالصورة. It contains the trabeculae of bone and marrow spaces. Type of spongy bone عندنا type 1 و type 2 اللي هو نفس السبونجيوزا. السبونجيوزا type 1 وين موجودة؟ موجودة بالماندبل. شلون تكون؟ تكون it is regular horizontal like a ladder. Regular and horizontal like a ladder. This is seen most commonly in the mandible. والtype 2 مال spongiosa أو spongy bone irregularly arranged, delicate and numerous trabeculae. This is seen most commonly in the maxilla. فإذا السبونجيوزا أو السبونجي بون اللي بالماندبل شبيه يختلف عن الماكسيلا. بالماندبل it is الترابيكولي الموجودة لكن irregular وين؟ in the maxilla. The spongy bone is very thin or absent in the anterior region of both of the jaw. The spongy bone شبيه مرات يكون كلش رفيع أو يكون مختفي بالانتيريور ريجن مالت الماندبل and the maxilla. طبعا هذا هو السبونجي بون. شوفوا شوية radiolucent than the other type of bone. هذا شو اسمه supporting bone. هو جزء من supporting bone لكن شوفوا شلون يختلف شوية لونه يعني مو على بياض. يعني هو عبارة عن ترابيكيولي والبون مرو بداخله. ترابيكيولي وبون مرو بداخله. شوفه بالماندبل يكون ريجولار لكن بالماكسيلا هذا الماكسيلا الريجولار يصير عندنا. وبالانتيريور اريا مرات شبيه اما يكون ثن او مرات يختفي.
مرات يختفي، يعني كورتيكال على كورتيكال، ما تحصر بداخلها السبونجي بون. يعني cortical part, the labial, fuse with the lingual at some area, especially in the anterior area, and no spongy bone at that area. ما عندنا spongy bone بالanterior area. أو يكون thin. أو تكون thin. alveolar crest. عندنا alveolar crest من اسمه شنو crest؟ معناه في شيء مكان قمة بالقمة. crest of the alveolar septa. السبتة هذه هسه بالدايجرام هذا السبتة اللي فاصلة بين التيث. عندنا بون بين الروت اوف ذا تيث. الفيولر بون بروبر هنا، الفيولر بون بروبر اللي هو متكون من منو؟ من البندل بون واللاميليتد بون. ميس ذا كورتيكال بليت at the alveolar crest. alveolar bone proper means the cortical plate at the alveolar crest. In healthy mouth the alveolar crest is around بالhealthy mouth بالhealthy oral cavity حوالي 1.5 إلى 2 ملم below the cemento enamel junction. هذا هو السمنتو enamel junction. ما يوصل لهذا المستوى، لا، يكون أخفض من عندهم بحوالي 1.5 to 2 ملم below the cemento enamel junction. هاي بالهيلثي mouth. هذا السلايد يوصف لكم الاندوكوندرال بون فورميشن. الاندوكوندرال بون فورميشن مثل ما ردت من عندكم توصفوا لي بهوم وورك مالتكم the difference between the endochondral bone formation and the intramembranous bone formation. two types of bone formation، يا اما يكون از endochondral. بالاندوكوندرال طلاب هنا يصير البون فورميشن يتكون مثل عندنا القالب الكاست as a cast. يوصف البون بشكله النهائي بواسطة الكوندروبلاست in primitive mesenchyme and form early perichondrium and cartilage model. فإذا تكون لنا موديل منو هذه الخلية؟ الكوندروبلاست. وشوية شوية time by time تظهر لنا the point of center ossification centers inside this area. inside this area تظهر شنو عندنا؟ ossification center. بس هو القالب الرئيسي منو سوته؟ سوته خلية الكوندروبلاست. سوت لنا موديل هذا شكل العظم. هذا شكل العظم الأولي. بعدين تظهر appear ossification center then form osteoblast تبدي تشتغل bone trabeculae وطبعا يتكون البون بصورة عامة. فإذا بدايته بنسميه من كارتلج وبعدين شوية موديل باسطة الكوندروبلاست تسوي لنا البون. لكن يفرق عن الانتراممبرينس بون فورميشن. انتراممبرينس بون فورميشن from the beginning الاوسيفيكيشن سنتر تبدي عندنا وشوية هذه تبدي تنتظم. يعني كورس موفين بون اول نوبه نشوف وي سي كورس موفين بون، بعدين لا immature بون يصير immature بون and then mature bone when the lamellated are formed. هاي تبدي تتكون الصفائح. فاذا من البدايه هنا بتكوين منو؟ تكوين بواسطه الخليه اللي نسميها osteoblast cell. bone remodeling and resorption. وقصة المحاضرة. يلا أكمل لكم إياها إن شاء الله عن البون بالمحاضرة السابقة. شوية صار عندنا انقطاعات هاليوم، فأكمل لكم إياها إن شاء الله بالمحاضرة المقبلة. العفو، يعني بالمقبلة next lecture أكمل لكم هذه المحاضرة. لأن شوية صارت عندنا انقطاعات بالنت اليوم، فوقت المحاضرة مخصص ب50 دقيقة فقط.